Gracias a Dios que estás aquí, Sniffles. Dinosaurio, ¿en serio eres tú? Sí, vine a rescatarte, amigo. Gracias, sí que fue una pesadilla con esa contraparte de Toy Bonnie. Tranquilo, vamos a estar bien. Sí que me dio miedo, y creí que me iba a matar, como pasa en mi serie. Te entiendo, amigo. ¿Quieres oír de mi música? Sí, estaría bien para calmarme. Muy bien, vamos a oír esta. Keeps getting hotter. I don't wanna water.